M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 14 Novemba 2024 limene ndi lachinayi, ndipo Ambuye Yesu akufuna atilankhule zokhudza ufumu wakumwamba. A very controversial topic imene mwina anthu ena sitimvetsa, imene mwina anthu ena timayimvetsa mwathu, koma lero Ambuye Yesu akufuna kuti timvetse monga mmene iwo amafunira. Ndipo posinkhasinkha za mmene Mulungu adzakhazikitsire ufumu wake, lero mawu athu amene atithandize kusinkhasinkha zimenezi akuchokera mu kalata ya Paulo Woyera yolembera Filemoni mutu 1 kuyambira ndime ya 7 mpaka na ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mrs. Jane Saidi kuchokera kumphakati wa All-Saints, St. Joseph Mukasa Barikunde na Miyango Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Kenaka uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 17 kuyambira ndime ya 20 kulekezera ndime ya 25. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima Salima Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu amkalata ya Paulo yolembera Filemoni. M'bale wanga, chikondi chako chakundikondweretsa kwambiri ndi kunditunzitsa mtima, pakuti wasisimusa mitima ya oyera onse a Mulungu. Tsono inde nkotheka kuti ndichite kukulamula m'dzina la Khristu zimene uyenera kuchita, komabe chifukwa cha chikondi makamaka ningochita kukupempha ine Paulo, amene ndili nkhalamba, amenenso ndili mu ndende tsopano chifukwa cha Khristu Yesu. Ndikukupempha chifukwa cha mwana wanga mwa Khristu, amene ndinachita ngati kumubala mndende muno. Iyeyu ndi Onesimo. Kale unalibe naye ntchito, koma tsopano angate kundithandiza kwambiri tonsefe, iweyo ndine ndemwe. Ndikumutumizanso kwa iwe tsopano, ndipo pakutero ndikuchita ngati kukutumizira mtima wanga omwe. Ndikadakonda kuti akhalebe ndine kuno, kuti azinditumikira mu malo mwako, pokala ndili mndende chifukwa cha uthenga wabwino. Koma sindifuna kuchita kanthu osakufunsa, kuopa kuti ungandichitire chinthu chabwinochi mokakamizidwa, osati mwaufulu. Kapena Onesimo adangokusiya kanthawi pang'ono kuti uzakhale naye nthawi zonse, osatinso ngati kapolo, koma kwenikweni ngati m'bale wokondedwa. Ine ndimakonda kwambiri, ndipo iweyo uyenera kumukonda koposa, popeza kuti ndi munthu mnzako ndiponso Mkhristu mnzako. Tsono ngati umati ndine bwenzi lako, umulandire iyeyu monga momwe ukanandilandirira ineyo. Ngati adakulakwirapo kapena ali ndi ngongole kwa iwe, ngongoleyo ikhale yanga. Pano mawu awa ndikulemba ndi dzanja langa kuti ine Paulo ndizalipira. Ngosasoweka kukukumbusa kuti paja iweyo ngongole yako kwa ine ndi moyo wako omwe wa Chikhristuwu. Tsono m'bale wanga, inenso undithandizeko chifukwa cha Ambuye. Undisangulutseko ngati m'bale mwa Khristu. Mawu a Ambuye.
Tithokoze Mulungu. zamene mulungu adzakhazikitsira ufumu wake. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Afarisi ena adamfunsa Yesu kuti, kodi mulungu adzakhazikitsa liti ufumu wake? Yesu adawayankha kuti, mulungu sadzakhazikitsa ufumu wake mooneka ndi maso ayi. Anthu sadzati suwu uli pano kapena suwo, pakuti ngakhale tsopano mulungu akukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Yesu adawuza ophunzira ake kuti akudza masiku pamene mudzalakalaka kuona nthawi yakudza kwa Mwana wa Mulungu, ngakhale tsiku limodzi lokha, koma simudzaloledwa ayi. Anthu adzakuwuzani kuti suwu uli uko kapena suwo uli pano, musadzapiteko kapena kuwutsatira ayi. Pajatu monga mphezi imang'anipa mkuwala kuchokera mbali ina yakuthambo kufikira mbali yake ina, Mwana wa Munthu adzateronso pa tsiku lakubwera kwake. Koma iye ayenera kuti ayambe wamva zowawa zambiri ndipo kuti anthu amakono ankane. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Muthenga wathu wabwino walero. Ambuye Yesu ali pakalikiliki kufotokoza zamene mulungu adzakhazikitsire ufumu wake. Ndipo uthenga wathu wabwino walero pofuna kufotokoza mmene mulungu adzakhazikitsire ufumu wake ukuyamba ndi funso limene likuchokera kwa Afarisi. Afarisi akuwafunsa Ambuye akunena kuti kodi mulungu adzakhazikitsa ufumu wake liti? Ndiye Ambuye Yesu tsopano akuwafotokozera Afarisi, akutifotokozera ife tonse kunena kuti ufumu wa mulungu sudzakhala wooneka ndi maso ayi, kapena sudzakhala olozeka ayi, kuti anthu azikanena kuti ufumu wa mulungu uli kunanjoli, anthu ndikuthamanga tsopano ndikumapita kumeneko. Kodi uthenga wabwino walero ukufuna utiuze chani? Uthenga wabwino walero ukufuna utiuze kunena kuti poyambirira ufumu wa mulungu ndi ufumu umene mulungu amakhazikitsa mopitirira. Palibe nthawi imene mulungu angathe kunena kuti nthawi ino ndi tikukhazikitsa ufumu wa mulungu, nthawi ino ndi tikupanga lonchi ufumu wa mulungu ayi. Koma nthawi zonse inu mogwirizana ndi mulungu, ine mogwirizana ndi mulungu, tonsefe mogwirizana ndi mulungu, timayenera kuti tithandizane naye mulungu kukhazikitsa ufumu wa mulungu. Kuti pena paliponse pamene ife tikukhala ufumu wa mulungu ukuyena kuti ukhazikike. Kuti pena pali nthawi ina iliyonse pamene ife tikupezekamo mu dziko muno tikuyena kuti tizithandizana naye mulungu kukhazikitsa ufumu wake. Ndipo tingathe kuthandizana ndi mulungu, ufumu wa mulungu ungathe kumakhazikika pa dziko lapansi motsatirana tsopano mawu athu aja oyamba amene akuchokera mu kalata ya Paulo oyera yolembera Filimoni. Paulo oyera akulembera Filimoni nthawi imene Pauloyo ali mu ndende. Ndipo akumuwuza tsopano kunena kuti koma ngakhale ndili muno mu ndende ndikupereka uno kwa iwe tsopano mtumiki wa mulungu amene ndi Onesimo. Ndipo Paulo oyera akufotokoza bwino lomwe kunena kuti ndidakakonda ndidakakhalabe naye mu ndende muno kuti azinditumikira ngati mmene iwe udakachitira, koma ndikumupereka kuti abwere kwa iwe. Selflessness. Ufumu wa mulungu udzayamba kukhazikika m'mabanja mwathu. Ufumu wa mulungu udzayamba kukhazikika m'moyo mwathu. Ngati m'mabanjamo padzapezeka munthu wina yake amene adzanena kuti ndalama iyi ndimayifuna, koma popeza kunena kuti banja likufunanso ndalama yomweyo kuti banja lathu lidye, ndalama imene igwire ntchito. Koma ndalama iyi ndidakakonda ndidakamwera mowa, koma chifukwa chonena kuti kufunika kunena kuti mwana agwiritse ntchito, tatingani mukapereke school fees ya mwana. Zikatero ndiye kuti ufumu wa mulungu wayamba kukhazikika. Ufumu wa mulungu sine kuti ena akadzachita kukuwuzani kunena kuti ayi ukupezeka ku Blantyre, ayi ukupezeka mu Limbe, ayi ukupezeka mu Mchesi. Ufumu wa mulungu, mulungu amakhazikitsa tsiku lina lilonse m'mabanja mwathu, nthawi ina liyonse m'moyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
kani mabizinesi ufumu wa mulungu ukhazikike, kandi kuntchito ufumu wa mulungu ukhazikikeso. Akunena kuti chaka cha njala 2001 pamene njala idavuta kwambiri, bambo wina adapita kuti akalimitse chakudya. Ndi alikolimitsa kumene kuja mtengo wa mango moteromo, basi ali pansi akufuna apezepo kanthuzi, basi anaona muli bango mmene muja. Nkona kuti bango limeneli likupezeka bwanji lokha mmenemo, mwina mulungu afuna kuna kuti ndigwire ntchito iyi ndi mphamvu, kuli bwino ndiwere ndichole. Ndi atadakwera nkuchola bango lija lalikulu bwino lakupsaso bwino. Kenaka kuti adzidya anakumbukira kuna kuti kunyumba kuliro akazi yanga nawo saliso ndi njala, bwanji bangoli ndilitenge ndikapatsa akazi yanga. Ndi ati bangoli chadalitenga nkupita nawo kunyumba. Atatenga bangoli changana kuti kuja kuti kunapita kuganyu kuja ndapeza bango, ndi ndakumbukira kuti ngati ine ndili ndi njala ndi kuti sonzangaso akupasa njala, kuli bwino ndikampatse. Mkazi wake adalandira bango lija, akuti adzilicheka, adakumbukira kuti mwana ali ku sukulu. Mawa wapita osadya, akamabwera bwanji adzafikireko pa bango lomweli. Mwana uja atabwera anatenga bango lija amayi aja nkumpatsa mwana uja. Mwana uja anatenga bango lija nkulika mu mpepala, nkulisunga pabwinobwino, nkupita ukasewera. Madzulo kutada mwana uja atabwera kukusewera, anadulutsa bango lija kuna kuti bango lija munandipatsa mayi ija ndili. Bwanji tosefe tigawane, tichekerane tidye. Ndakunena kuti adachekerana wina aliyense nkudyako. Nde amayi anena kuti ine bango limeneli ndachita kulandira kuchokera kwa bambo ako, sindimayembekeza kuti nawenso usungayi. Nawonso abambo anena kunena kuti nanenso sindimayembekezaso nanonso amayi kuti musungayi. Khala ngati ufumu wa mulungu wamba ukhazikika pakati pathu. Mumanja mwathuzo ufumu wa mulungu udzayamba kukhazikika ngati tidzayambe kusiya kunena kuti galimoto iyi ndi yanga. Ati mutenge maki ya galimoto yanga ija pamwamba paja. Iyayi, ufumu wa mulungu ukadzayamba kukhazikika ngati mudzadziwa kuti katundu amene muli nayo si wanu wokha, ngati mmene akudziwira lero Paulo woyera kuna kuti Onesimusiyu sakukhalira ine ndekha iyayi, koma ndimutumizenso akatumikirenso anthu enanso. Ufumu wa mulungu udzayamba kukhazikika ngati mudzadziwa kuti ndalama imene muli nayo si yanu yokha. Akuti mabanja amutu azimayi amatha kupempha ndalama kuna kuti amati mundigereko ndalama ndipite ku saluni. Ndiye ukawauza kuna kuti ndalama ine ndilibe, anamatha kuuza kuti ndiye bwanji ndibwereke pa ndalama yanga ija, mukayipeza ndiye kuti mubwezera. Mutu ndi mwake, amene afuna akapange chitukuko ndi yeyo, ndalamayo ndi yake, atakufuna abwerekeponso. Ufumu wa mulungu sukhazikika penepo yayi. Selflessness. Tidzayamba kuloza ufumu wa mulungu ngati ife tidzayambe kupereka aonesimusi osiyanasiyana amene tili nawo moyo mwathu. Tidzayamba kukhazikika mu ufumu wa mulungu m'maofisi mwathu muja ngati tidzayambe kuwapatsa anthu mwayi umene unali mwayi wathu. Tizita kunena kuti ku field uku ndimenera kuti ndipite ndine, koma kandalama ka ku field alandirekonso ndi awa, ndisamangopita ndine ndekha. Ndiye kuti ufumu wa mulungu wamba kuoneka mwamumasula Onesimusi wafikiranso anthu ena. Kodi ndi Onesimusi uti amene ine ndikuyenera kuti ndimpereke? Kodi ndi Onesimusi uti amene inu mukuyenera kuti mumpereke? Ndi cholinga chonena kuti ufumu wa mulungu ukhazikike mu banja mwanga. Kuti anthu akamaloza aziti ufumu wa mulungu ambadi ukhazikika mu banja la kwa Kaliwamba, ufumu wa mulungu ambadi ukhazikika mu banja la kwa Phiri. Kenaka uthenga wabwino walero ukutiphunzitsanso chinanso chimenenso chingathe kuthandizanso kuna kuti ufumu wa mulungu ukhazikike. Kuna kuti anthu akadzakulozerani kuna kuti ufumu wa mulungu uli uku osakapitako, chifukwa ufumu wa mulungu kwena tuyambe kukhazikika mbanja manumo. So kwena tuyambe kukhazikika kwinayi, koma kwena tuyambe kukhazikika menemo pamene pamalo pamene inu mulipo, pa ofisi pamene inu mulipo, pa business pamene inu mulipo, pamene ufumu wa mulungu ukwena tuyambe kukhazikika, osati anthu aziloza kwinayi. Ufumu wa mulungu ungatayambe kukhazikika ngati ifenso titsatira malingaliro a Paulo woyera. Paulo woyera akunena kuti ine ndidakakonda zonsezi ndidakapanga mwa ine ndekha, koma ndafuna kunena kuti ndifunse maganizo ako. Akumuzatu Filimoni zimenezi. Consultation. Ufumu wa mulungu ungathe kuonekanso, ufumu wa mulungu ungathe kukhazikika ngati ife tikufunsana maganizo wina ndi zake. Pali banja lina la kwathu kusalima pali shuku, linandipatsa phunziro lakuya kwambiri. Linandimbira foni ndikufunsa malingaliro pa mavuto ena amene adakumana nawo, amene amafunika kunena kuti mwina akhale ndi lawyer. Ndananduza kuna kuti father mutithandize kupeza lawyer.
ndawapezera loya nyamata wabwino opemphera okhulupirika bwino, kenaka nkuwauza kuna kuti loya ujatu akunena kuti pa ntchito ija imene mukufuna ija amachaja ndalama mwakuti koma kuchotsera ngati kuchotsera mwakuti ndiye mundipatse go ahead ndi cholinga chonena kuti nimuze kuna ndi ntchito yagwire. Ndimalankhulana ndi abambo, koma abambo anandiuza kuna kuti ndamva father, koma ndifunse kaye akazi yanga ndi azibambo angati amene angathe kupanga zimenezi. Ufumu wa Mulungu umayamba kuonekera mu zinthu zing'ono ngati zimenezi. Consultation, tikufuna timange nyumba, consult your friend. Tikufuna tiyambe business yakuti, consult your friend. Ndikufuna ndipite ulendo wakuti, consult your friend. Zimenezi ndi zimene ufumu wa Mulungu umayamba kuonekera m'mabanja. Ndikadzamba kuganiza kunena kuti ine ndingathe kupanga china chilichonse pandekha mu parish. Ndikadzamba kuganiza kunena kuti ine ndingathe kupanga china chilichonse pandekha mu bungwe langa. Ndikadzamba kuganiza kunena kuti ine ndingathe kupanga china chilichonse pandekha mu banja langa. Ndikuti ufumu wa Mulunguwo pamalo pamene mukhalapo sudzaoneka. Anthu adzamba kukulozerani za ufumu wa Mulungu wa mu bungwe lina, anthu adzamba kukulozerani za ufumu wa Mulungu wa mu banja lina, koma tikumbukirani akuti anthu akadzakulozerani musadzapitepo chifana nonso muli ndi udindo okhazikitsa ufumu wa Mulungu pamene mulipo, okhazikitsa ufumu wa Mulungu pa business yanuyo, okhazikitsa ufumu wa Mulungu m'malo anu a ntchitowo. Kenaka phunziro lina lomalizira, tisingezinge za mafunso amene ife timabwera nawo pamaso pa Mulungu. Tikumva kunena kuti Afarisi akuwafunsa tsopano Ambuye Yesu, akunena kuti kodi Ambuye Yesu Mulungu adzakhazikitsa liti ufumu wake? Funso limene tilione tingathe kuona kuti ndi funso limene lili lachibwana kwambiri. Akumana ndi Ambuye Yesu anthuwa, akumana ndi Ambuye Yesu Afarisiwa, koma funso limene akufunsa ndi funso limene siliwathandiza, limene ndi lachibwana kwambiri. Funso mwina limene lakhala la nzeru kwa ine ndakhala nena kuti kodi Ambuye Yesu, kodi Mulungu akadzakhazikitsa ufumu wake adzafuna kunena kuti ife ngati Akhristu tikhale kuti timachita ntchito zotani? Ndicho linga chonena kuti pamene akhazikitsa ufumu wake nafenso tikhalenso mu mkulu lomwelo. Osati kodi Ambuye Yesu adzakhazikitsa ufumu wake liti? Funso limeneli ndi funso limene lingoonetsa how clever the Pharisees were. Chifukwa amafuna kunena kuti kwinaku adzitasa pamene Mulungu ali pafupi kukhazikitsa ufumu wake ndi amene kupanga no behave, amene kuoneka ngati ndi Akhristu. Ena tumwe mafunso amene ife timafunsa tikakumana ndi Mulungu mwina amakhala mafunso ozizira. Ena tumwe mafunso amene ife timafunsa mu Chikhristu chathu mwina amakhala mafunso oti sangatithandize. Lero Ambuye Yesu akutiphunzitsa kuti mwakumana nane inde, muli mu mpingo inde, muli pafupi na nsembe inde, tamafunsani mafunso oti akuthandizeni pa moyo wanu wauzimu. Ena amatha kukumana ndi wansembe kumafunsa Father koma ndinonenepa munatani kuti mukhale onenepa. Iyayi tafunsani kuti kodi Father ndingathe kukumana nanu nthawi yanji kuti ndandile sacrament lakulapa, mafunso othandiza. Ena amakhala akutangwanika ngumafunsana papalishi kuna kuti kodi Father kodi papalishi panopa mmaona ngati ili kwaya yoyimba bwino nditi zachani. Tamafunsani mafunso othandiza. Afarisi pamene akulephera kufunsa mafunso othandiza tateni tidzifunse kuti mwina nanenso ndine Mfarisi amene ndikufunsa mafunso amene sangatithandize. Tafunsani mafunso oti muyanjane ndi Mulungu kuti akupezetseni chipulumutso. Amen.